Mayonnaise. Oh, merci. Oregetse ko umupeni kote. Umupeni kote? Oya. No kwambaye dushire no. Kafashwe. Ariko urabirewe tu. Oh, merci. Iyi ni kado umufana wanje yamaye haheze 2 jours. Rero navuzitireka ndayambare nyene sindamugayira. Kwitamwe n'icanga kimeze neza. Thank you. Fanny Lavine ni umumama w'abana bangaye. Bisugura ko cinema wikini igufasha. Ari kugira ngo kwidandaza kugira amenyekane ngire kwidandaza nanje rero ndadandaza promotion gute ndadandaza n'umunezero gute ndabagira filme bakagiye ko muri filme zanje umuntu yarababaye akanezerwa umva ko ndandaza umunezero uramaze kurira bivanganye n'umunezero cyane biba byari bimeze gute nkumbuye umuntu ndarira nkumbuye umuntu nkamubona umama ngiye ukora ndira uwo muntu nyine izo emotions ziba zaje kuvuga kumva uraryohe cyane ukaca utanga ukarira kabisa cyane yari ripati ariko ntitukiba turi kumwe cyane kubera yego habaye kontwari twari dufitaniye yaraheze imyaka iheze hari the season ntandukanye n'umugabo ndi jenyene ndetse abana jenyene gushikana no munsi ni bon ndabishima Imana ko imiryango iri kiruguruka kuri igikomere ko kirahera sikura ko imiryango hari ibintu by'uburozi gutanga amashano muri mwe bw'abakinyi b'amareresi nyahe inyungu bunguka canke harimwe amahera ngetswe twaba tutazi naje hariho kenshi maze kurihabwa kurogwa kenshi Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Turi kumwe n'umukinyi w'amareresi bitwa Fanny Lavine. Ndakuramukije nanje cyane. Mayonnaise. Oh, merci. Oregetse ko umupeni kote. Umupeni kote? Oya. Ariko urabirewe tu. Oh, merci. Iyi ni kado umufana wanje yamaye haheze 2 jours. Rero navuzitireka ndayambare nyene sindamugayira. Kwitamwe n'icanga kimeze neza. Thank you. Fanny Lavine ni umumama w'abana bangaye. Benshi cyane. Bangaye. Benshi barenga umwe. Gute? Bararenga umwe? 3. 4 5. Ivyo ni ubwo kugira ngo ushobore kuronka contract za kuba ama brand ambassador wabikuye kumenyekana. Bisugura ko cinema wikini igufasha ari kugira ngo kwidandaza kugira amenyekane ngire kwidandaza kumenyekana nyene kudandaza izina arabaca byumva oya gute bacavyumva gute oya go kwidandaza no kwidandaza ego no kwidandaza sinavuze tubisigurire ego iramfasha kwidandaza kugira ngo ushobore kumenyekana ya kugira ngo ushobore kumenyekana bamenye byo nkora ndadandaza promotion gute ndadandaza n'umunezero gute umunezero gute ndabagira filme bakagiye ko muri filme zanje umuntu yarababaye akanezerwa umva ko ndandaza uramaze kurira bivanganye n'umunezero cyane biba byari bimeze gute nkumbuye umuntu ndarira nkumbuye umuntu nkamubona umama ngiye ukora ndira uwo muntu nyine izo emotions ziba zaje kuvuga kumva uraryohe cyane ukaca utanga ukarira kabisa cyane Patrick wewe warasaye numva ko nubukumbuye umuntu ukarira nivyo je umuntu ndashobora gukumbura umuntu cyane hama ndamumenye byatewe n'iki no kumumisinga nyene gukumbura biva ku kinyene kumukumbura hariho gukumbura emotions kazi bigumba bas ukarira cyane ntaramubona ni abari bisanzwe nyene ako ndamubonye noncamenya ati ko nenda mukumbuye abantu bashaka kumenya ujya mu tipe mama muri kumwe imisi yose mu bikorwa byanyu n'umugenzi hari mu tipe muramukina umutipe dukunda gukinana dukunda gukinana kandi muri kumwe sometime twahora dukunda kuba turi kumwe ubu ntiba turi kumwe sinzi ku ruhande naho mbwa muri kumwe mu bikorwa bya yego yari ripati ariko ntitukiba turi kumwe cyane kubera yego habaye
kontra twari dufitaniye yaraheze, twari dufitaniye kontra ya série umupfakazi, série nayo umupfakazi yaraheze rero. Donc mukiri kumwe muri film ariko muri kumwe ku ruhande ubu? Oya, turi kumwe turazinanye, ni mu bantu tuzinanye. Hama avuga ko ari umugabo wawe? No. Sibyo? Oya, ntabwo ari umugabo wanje ko arafise umugore wiwe. Yego. N'abana bangahe? Umwe. Nta kibazo cyo byatera ko mwaba muri kumwe mu mupfakazi cyane? Kuko nageze basanga ingozi mwagiye gukina cinema kandi baziko cinema muzigira mu amareresi muyagira kuva mu gitondo gushika bwire mu ijoro cyane. Haro n'igihe twarara turiko turakora. Nuko murakora? Okay. Patrick, nshobora kubitahura Patrick, film irangoye gukora. Ari nyene bisaba bikagorana ugasanga hari gihe mu equipe muri ngaho murakora murakora abandi bakaca bibaza ibide ariko kandi mwari kumurara murakora. Haro film iraho twigeze gukora kandi yaranzimvye cyane. Oya taramufakati yitwa Kingdom. Iyo film twarikoze kandi yari yanzimvye cyane tuyikorana n'uwitwa Sheriff. Hama sinzi ukuntu byagenze ama image aratakara arafudika. Sinzi kwibagira twamaze mu nzu amasaha arenga 48 jewe Sheriff Elibat n'undi turiko turaba yuko ayo ma image twayagaruka kwanza n'uwitwa Denise turaba yuko ayo ma image twayagaruka. Rero nk'umuntu atazi ibyo turi mu bice yibaza ati ariko Imana ishimwe umugore we yarabitahura ko turi mu kazi. Ziva kure ziya film ndumva. Ziva kure mu mwaro. Turazikunda. Turazikunda. Na utoyi. Ziva kure nta utoyikundereka. Vya kweli. Asante. Kurumva ziba zimeze neza. Hariyo story bashaka kumenya divorce yawe. Asante. Imeze gute? Donc nyina bo cya nk'umuntu tumwe gusa kugira afana bagomba. Byarabaye nyene byarabaye nyene. Barashimye kinga. Inyakeze hari the season. Hari season ntandukanye n'umugabo. Ndi jenyene ndetse abana jenyene. Gushikana no munsi. Dutera kamo nko bari hafi ashobora kuza canke bararose. Canke yagusizemo cya gikomere kinini. Bon, ndashima Imana kubera ko igikomere yari yaransizemo kiriko kirakira kuko ubwa mbere sinumva shaka ibyo bintu kubivuga. Sinumva shaka n'umuntu yo namenye histoire n'akantu kangana gatoyi nyine ku bintu byanje. Rero ukubona nshobora kumva no bivuga ngumva hari umuntu byo kwigisha ni bon ndashima Imana. Sigura ko imiryango iri kiruguruka kuri igikomere ko kirahera. Sigura ko imiryango Patrick wewe sha wapi kweli imiryango iri kuruguruka kuba bisigura ko ubunyi arahari ntawari si ntawari ariko ni azamuzamubona. Okay. So ari kiganiro twakoranye n'umwe mu makinyo mu sinema byaravuzwe cyane inshuro nyinshi no kuri zose sinzi ko zari base canke zari beef naye kumubajije. So arambwira ati ntivyaheze habaye ubujyajya nta numwe yasavye ikigongo wundi. Bimeze gute? Abel wae ubundi twagusabana ikigongo ciki. Urumva ko ntihabaye avuga ati Fanny canke Abel canke umuntu abahuza ababwira ati ivyo ni mu bireke wa asobonora avuga ati nibaza ko ari ubujyajya kubera ico kibazo ntica twameze nk'ugifuka umugurumva mwana mwaye kirashobora gusubira kandi kuduba. Uretse ko gushika batakibazo nzigiye hari hagati yacu. Nta gihari. Naconze ikibazo kirashobora kuba uretse ko arashobora kubaho ikibazo kidafite izina. Rero nta zina ryaconze. Zemo ngo utazi izina ry'ikibazo biragoye kuvuga ngo urumva ngo hari ibintu bigoye ariko je ndamahoro mu mutima wanje. Ubu ni bon caraheze cyane none cyo era kidahari. Hari gihe ushobora kwisanta nabi n'igihe rero ibyo bintu bihera nyine nta kiba gihari. Kuri wora murekuriye aho no yoba yaransitaje nawe murekuriye kandi naho nibuka kandi uranamushimira cyane. Ndanamushimira cyane gose
ndamushimira cyane gose antwa nta buditafari yashize ko mu rugendo rwanje nanje nta buditafari nashize mu rugendo rwiwe kandi Imana ibandanye muhizagira. Ndagaruka kuri kino kintu kuko hari ibintu by'uburozi gutanga amashano muri mwebwe abakinyi b'amareresi niyahe nyungu bunguka canke harimwo amahera ngetswe twaba tutazi. Uretse ko nanje ivyo bintu by'amashano ndavyumva ko mugaye sindisuyo kubera ko naje hariho kenshi maze kurihabwa kurogwa kenshi ariko sinshobora kuvuga ngo ni abakinyi ba filime cyangwa niki kuko nawe ndafata kuvuge ngo nubu urumva ivyisa ko navyo ubwo taraja muri sinema ntivyari bwakubeko byatanga kuba kumaze kuja umuntu ndakubwire nta buzima na bumwe ubamwe ubure challenge sivyo ushobora kuba utaraja muri sinema wahora n'ibindi bibazo ugiye muri sinema ugahura n'ibindi ugiye mu bindi kandi ukazohora n'ibindi mwisi nuko nyene hose hari ibibazo rero tuvuga ngo kuba ndi muri sinema ngo barandoga ngo mbere ndabihebe nawe uzobiheba n'ahandi uzosanga ibindi bibazo rero numva nuko ubu woronka ugira amahirwe nka Asia wocoheba sinema sinifuza umugabo yomboza sinema kubera ko aho nifuza kugera sindahagera gusa nyine Imana iwizozana diaspora azobikunda nikuri ugukundira gushigikira kandi ugukundira gushigikira ntaguhebesha umwuga kuko umwuga ukaba ugize iki bavuga gute umwuga namba wote umwuga ukaba utaye abana ibintu d'genre ahubwo gusa novuma mpindura style ubu nkoramwo namba noca nza ndakina ndi mwigisha namba noca nza ndakina ndi mugo kagira ka muganga nkakina ka meme ariko hari ibintu nogabanya so nikaye kaja mubwira abakunzi ba Fanny na sinze ko ari ibintu bishasha ufise tubwira akazi yaraheze geze gute hagira haziki abakunzi banje ndababwira ko ndabashimira cyane gose kuko intambwe ntera umunsi ku wundi ni kubera abo n'abafise urumva byo yangaye n'aba boss banje ndabakunda cyane kandi Imana ibamugisha hama umupfakazi series yaraheze ariko ntitwicaye ubu nyene mu minsi ingahe Samantha series izoba irikiraca kuri YouTube channel ya Fanny Lavine official kwa kundi nyene saa 3 kuwa mbere hariho n'indi yitwa Gezaho iba vendredi nane kuri Fanny Lavine official iyo Gezaho rero irakunda gucanganya abantu kubera ko isurukurikirane ngo twume tubona inkuru imwe ahubwo ni nka kurya basi kwa Papa Sava ana Papa Sava arabaka episode kamwe kakaba gafise ibindi bintu nakandi story yakwe niyo Gezaho yanje nuko imeze episode ni inkuru yayo nuko imeze cya ku minsi yose vendredi nageze kwibona kuri isi tubayemwo isi dutuye kaca wibaza ngo ni episode imwe kumbe ni bavariye ubuzima buhari muri ako bazita nyene série ziri ferme ishure gute ishure ryande hariho abakinyi b'amareresi umwaka muri okay hari promotion ya mbere yarahejeje bariko barakora nabo amafilme iwawe canke bari mu handi hantu hatandukanye bariko bakora ivyabo ibikorwa byabo promotion igira kabiri nabo bazoronka ama certificat vuba donc havamwo hinjamwo bari n'abandi ako hagati aho twafa yaguye intuze twaguye akarere aho twashyizeho team y'ugwaruka bashobora gukora mu mamanza mu maprotokole guserva gutamba ivy'ikirundi bavuze ingoma nyene abafise nzotara tala nyinshi zitandukanye dushobora gukora mu mamanza no mu seminaire rero barabe baza baradushorera kugira turonke n'ivyo 10,000 by'amavuta nta kibazo no babitahuye babitahuye ufise fan base cyane ruguru cyane kuruta Bujumbura abanyabujumbura none bampora iki usigaye nambara na deshire barabe ko bien mama watatu nabo ndabashimira n'Ubujumbura nyene barahari uretse n'Ubujumbura kubera abantu baruguru barafise kungene umuntu wamufana barabigaragaza usanga yagiye kuri studio agatora carte memoire agashiramwo kandi twakate moto muri telefone ugasanga
episode kafana umupfakazi karimwo akagaruka nta gashasha nyene barabifana koko vy'ukuri oya ahubwo reka ndagutwenze mutoya wanje niwe yagiye rafa pase kwipakiza kuri kotewe aca yumva umuntu yafatishije umupfakazi ashira muri flash bitabona agenda arumviriza gusa numva chomba kandi hariyo ibintu kweli Imana twatumiye abanyabujumbura bashigiriye sinema ndundi nabo bazira bara kuri YouTube twarabarohereje abanyabujumbura hanyuma kuri Facebook ariko ni Fanny Lavine Instagram Twitter na TikTok hose abariko nikaye kaja mubwira abakunzi bawe muri rusangi abakunzi banje muri rusangi nabashimiye kandi nongenda basaba bandanye bashikira kuko kw'Imana yampaye amahirwe yo kuba mwa bino bintu nkiri muzima bamfashe vraiment ngere ku ndoto nifuza kugerako ngere kure ndashaka kuba internationale ndashaka kuzokwibona ahandi hantu hanini nyene cyane babimfashe kandi barabishoboye abafite amazi meza amahoteli ibintu dukenera muze murabiduha byoroshe mudusapoting kandi ikintu kirabagora sana cyane ko abazi ko muri kumurunguka cyangwa azamba muri restaurant hana appareil yemerewe kwinjizwaho ngo nta appareil yemerewe kwinjizwaho cyangwa no ukubwiye ati ngo uhakinira akaca gusaba amafaranga ngo uri kwinjiza amahera nawe uri kumukorera publicité yaguze rero murabe muze muradufasha kandi byiza ko yuko muri hoteli nziza umuntu ari Australia karaba film arabona ku Burundi ari mu hoteli ameze neza arashobora kucaza avuga ati nanje nkeneye kuzofungurira ahandi naza Fanny Lavine yakiniye abanyabujumbura unye natwe twarasirimutse murabe ibintu byacu ebwa mbere ngo bavyanga ngo kubera ngo nyene tudasirimutse sinzi nyene mpamvu ubiriko biraza muzodufashe mudusirimure nyene badushigikira so reka ndagushimire cyane murakoze cyane Patrick